अध्यक्ष महोदय, आपने मुझे एक महत्वपूर्ण और गंभीर विषय के ऊपर बात करने का अवसर दिया, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। I feel extremely sad and upset to see what's happening in Bangladesh to our Hindus and Hindu temples, especially ISKCON and ISKCON devotees. Continuous attacks on Hindu temples are going on. Safety and security of Hindu minorities are under threat. They are facing atrocities under the hands of radicals. ISKCON, International Society for Krishna Consciousness, is established all over the world. Nearly 1,000 centers are there today. They are known for spreading Vedic culture all over the world and spreading Krishna consciousness and peace. And they are doing a great, wonderful work for humanity. I am a Krishna Bhakt myself and a devotee of ISKCON. कृष्ण हमारे हृदय में हैं और मैं उनकी पावन नगरी मथुरा की प्रतिनिधि हूँ और इस सदन में हूँ। हमारे पड़ोसी बांग्लादेश में जो हिंदुओं के साथ अत्याचार और मंदिरों पर हमले किए जा रहे हैं और कृष्ण भगवान की पूजा को रोका जा रहा है, आपने कह दिया वो बात उसे मैं पीड़ित हूँ और मेरे साथ देश के करोड़ों कृष्ण भक्त पीड़ित हैं। भगवान चैतन्य महाप्रभु का मूल स्थान है बांग्लादेश। उनके बिताए हुए बहुत सारे स्थान कृष्ण अभी मंदिर बन चुके हैं सदियों पहले से, इसीलिए वहाँ पर आप बांग्लादेश में बहुत सारे मंदिर देख सकते हैं। Yeah, I have to complete it. Please give me time. Please, you must yes, complete. I am doing it. Because I have given you 1 minute. So that's why you have already taken it. कृष्णदास जी जो हिंदुओं पर अत्याचार जो हो रहा है उसके विरोध शांतिपूर्ण प्रदर्शन का नेतृत्व कर रहे थे, उन पर राजद्रोह का आरोप लगाकर बांग्लादेश सरकार द्वारा गिरफ्तार कर लिया गया है और उन्हें जेल में भी डाल दिया गया है। रंगनाथ श्याम सुंदर दास और रुद्रपति केशव दास, इन दोनों डिवोटी ने जो चिन्मय दास जी को जेल में दवाई देने के लिए गए थे, उनको भी अरेस्ट करके उनके साथ भी अत्याचार किया। आपकी बात आ गई। इस बीच कई लोगों पर बांग्लादेश से भारत आने पर रोक लगा दी गई है। जी आपका भी इसी I have to finish it. Please let me say. ये हिंसा, अत्याचार और धर्म का ये अपमान किसी भी रूप में स्वीकार नहीं कर सकते हैं और हम चुप नहीं बैठ सकते हैं। ये विदेश नीति का विषय नहीं है, ये हमारी भावनाओं से जुड़ा है और कृष्ण भक्ति के भाव से जुड़ा है। बांग्लादेश सरकार से मैं आशा करती हूँ वो जल्द से जल्द जितने भी हमारे सनातनी हिंदू भाई हैं उनकी सुरक्षा सुनिश्चित करें। मेरे क्षेत्र मथुरा के बहुत सारे आपकी बात आ गई। Okay, thank you. Dhanyavad. Thank you, Chairman, sir. Thank you. I want to raise a very important issue regarding atrocities on Hindus in Bangladesh, sir. Sir, we are aware that the last few months we are witnessing that world is witnessing the inhuman behavior with the Hindus residing in Bangladesh by some anti-human and anti-Sanatanist forces. Hindus were killed, Hindu mosque mandirs were also burned down, Hindu business establishments were also burned down, right to worship were also snatched away, ISKCON Swami were also forced to jail without hearing his plea. ये बात आ गई है श्रीमती हेमा मालिनी ने ये बात कह दिया है, आप एसोसिएट कर लें। States were badly affected after the formation of you please go to my statement, sir. After the formation of Bangladesh in 1971, lakhs of Bangladeshi Muslims infiltrated to Assam. They are now become a deciding factor in both democratic pattern and in political and electoral system, sir. Now kindly associate yourself and put your demands. Internal security of the country. So I request the Indian Parliament to take a resolution, send a message to Bangladesh government to total stop of atrocities of Hindus in Bangladesh. Thank you, sir.